Jutt sellest, kuidas karupoeg Punto viiruse peale pahane oli. Elas kord karupoeg Punto. Ta oli aktiivne ja elurõõmus karu. Talle meeldis käia metsalasteaias ning mängida seal oma sõpradega. Ühel ilusal kevadisel hommikul, kui õues paistis päike ning laulsid esimesed linnud, ütles ema Puntole, et lasteaeda minna ei tohi. Miks, küsis Punto. Ema rääkis pojale uuest krooniviirusest, mille tõttu jäävad paljud loomad haigeks. Kas sellel viirusel on kroon? Kas ta on viiruste kuningas? Võib ka nii öelda, jah, naaris ema. Punto jaoks oli päris raske kodus olla. Paar esimest päeva oli Punto isegi rõõmus, et ta võib jääda koju, kauem magada ning terve päeva mängida oma klotsidega. Aga seejärel hakkas karupojal igav. Ta hakkas igatsema sõpru, mängimist nendega ning isegi õppimist, mis tundus talle varem igava ja raskena. Ning ema ja isa ei pööranud Puntole tähelepanu, kuna töötasid kodukontoris. Puntol hakkas kurb. Ta otsustas, et tema elus ei ole enam midagi huvitavat ning ta ei saa midagi ette võtta. Ta läks voodisse, tõmbas end kägarasse ja hakkas kibedasti nutma. Ema kuulis poja nuttu, tuli ta juurde ja küsis, mis sul juhtus, kallis? Ma vihkan seda krooniviirust. Sa oled krooniviiruse peale pahane. Ta rikkus kogu mu elu ära. Sulle tundub, et su elu on rikutud. Tema pärast ma ei saa sõpradega kokku. Sa tahaksid sõpradega kohtuda? Jaa. Ma ei taha enam üksi mängida. Sulle ei meeldi üksi mängida? Väga ei meeldi. Kas ma võin lasteaeda minna? Ei, Punto, kahjuks ei saa. Ma saan su tunnetest aru. Ma tahaksin ka oma sõpradega kohtuda ning nendega teed juua või minna koos sinuga meie naabritele külla, aga me peame pisut veel kannatama. Selleks, et krooniviirus kaoks meie metsast ära, on meil vaja olla kodus mõnda aega. Kui kõik loomad viibivad oma kodudes, ei levi viirus edasi ning hakkab tasapisi kaduma. Aga ma ei taha kannatada, ma tahan praegu sõpradega mängida. Sa tahad suhelda oma sõpradega? Väga! Mõtleme koos välja, kuidas on võimalik seda praegu teha. Kuidas sa saaksid suhelda sõpradega praegu? Mul on telefon, ma saan neile helistada. Kas ma võin Jänku Hugole helistada? See on väga hea idee, kindlasti saad helistada. Aga mida sa veel saad teha? Õpetaja öökul õpetas meile, kuidas saab erinevaid loomi joonistada. Ma saan oma sõpru joonistada. Ohoo, nii tore mõte. Ma ei oleks ise selle peale tulnudki. Ma saan sind aidata, kui tahad. Muidugi tahan. Emme, ma tahaksin, et sa mängiksid täna minuga rohkem. Kas sa igatsed mind? Jaa, sa töötad kogu aeg. Olgu, kallis, mida sa tahaksid koos teha? Me pole ammu mänginud sõnade mängu. Mäletad, me mängisime seda varem tihti. Mäletan küll, mulle meeldib see mäng. Võta missi ka mängu, muidugi võtame. Õhtul mängisid Punto koos oma ema ja isaga sõnade mängu. Neil oli väga lõbus. Isa tegi palju nalja, mõeldes ise välja uusi naljakaid sõnu. Karupoeg Punto naaris südamest ning ei olnud enam krooniviiruse peale pahane. Järgmisel nädalal rääkis Punto iga päev sõpradega telefoni teel ning joonistas oma sõprade portreed. Lisaks õppis Punto kirjutama E ja I tähte ning luges oma esimest sõna, ema. Punto ei teadnud, kui kaua ta peaks veel oma kodus püsima, kuid nüüd ta teadis, et koos ema ja isaga saab ta kõigega hakkama.